Uyabona ngoku asaphilayo umzali wakho, ingathi ngokungamphakameli, ingathi ngokuzisondeze kuye ulicela uxolo kunjalo nje, ngoba wawuya kwele mimoya akuthandiswa umntu kulaa kona. Hayi, uyajika ngoku, ibingumzali wakho ibe ngathi akakuzali. Uhamba uye kogobela kwiindawo zonke, kuthiwa hayi, ikwangumamakho lo ukwenza uba ube kwezi ngxaki ukuzo. Kuthiwa hayi, ndiyathakathwa. Hayi, awuthakathwa nguwe, phakamele umzali wakho. Mzali wakho bekukhulisa, wamphakamela xa uzibona uba ngoku ukwiindawo ezibalulekileyo awabona yena. Yeyi, mamela umzali wakho. Ifana le nto uzilanda, uzilande ngosowumdala ngenxa yobona laa femeli uba kutyetyiwe pha, phaphatheka apha. Zange uhlawulwe into yokuqala, zange uhlawulwe kulaa mzi uya kuwo. Mamakho uqumbile ephila, uqumba mose ibhubhile. Yeyi, izinto ezinjalo zijonge, zijonge ntanga, zikhangele uzifune wena.